šatora što su nikli, kao noćne gljive, nekad vino sa topli džin. Uvek po kućnoj recepturi barmen doda krišku, polom oranđe, da kažemo je. Cimet se meša sa šumom kafića, daleka muzika, proliven sneh, škripe starih vrata, senke stanara koji više ne primećuju koliko je graži ispod njihovih prozora. Uspori, padaju pahulje ko male želje, ponosi se kao grad kad pravi se važan pred kraj godine.